Wel, croeso i Policy Pod ac i'r podlediad diweddaraf gan Colegau Cymru. Rydyn ni wedi bod yn edrych ar bob un o'r 5 thema ein gyfyngion polisi ar gyfer y llywodraeth nesaf wrth ni agosáu at etholiadau'r Senedd eleni. Heddiw, byddwn yn trafod y thema sy'n edrych ar y Gymraeg ym maes addysg bellach. Ond, cyn ni ddechrau ar y drafodaeth, mae angen i ni gyflwyno ein cyfranwyr. Iestyn Davies ydw i ac yn ymuno â mi i drafod y pwnc heddi ymhellach mae Lowri Morgans o Goleg Cymraeg Cenedlaethol. Croeso Lowri. Helo, shmai. Ac unwaith eto ar Policy Pod, yn ni'n rhoi croeso fawr i Prif Weithredwr Grŵp Cynrychiol Menau, sef Dafydd Evans. Croeso Dafydd. Bore da. Fel rhan o'i ymrwymiad polisi, dyn ni am gweld y llywodraeth nesaf yn hwyluso mynediad y gwmwystau lefel 3 cyntaf ar gyfer pob oedolyn hyd at 25 mlwydd oed, a hynny trwy gyfrwng y Gymraeg pan bod hynny'n briodol. Dyn ni am gweld digiddeiddio, defnyddio dysgu i ysgoi ymleddio digidol ac ieithyddol. Dyn ni eisiau gweld darpariaeth gwasanaeth cymorth cynhwysfawr trwy gyfrwng y Gymraeg, a darpariaeth hyfforddiant a darpariaeth iechyd meddwl trwy gyfrwng y Gymraeg hefyd. Yn unol ar gofyn am gyflwyno rhaglen datblygu proffesiynol, gan cynnwys cyflwyno cymwysterau addysgu ym maes addysg bellach, rydyn ni am gweld y cyfleoedd i wneud y cwrs hynny ac yn cynnwys y Gymraeg fel rhan o bob cwrs fel rhan o'r darpariaeth newydd. Felly Dafydd, pam bod hi'n bwysig bod gan pob dysgwr y cyfle i astudio trwy gyfrwng y Gymraeg? Ond mae iaith gwaith yw iaith Saesneg yn bennaf, a na ddylswn ni jyst bod yn dysgu cynllun galwadigaethol a felly trwy'r Saesneg. Pam bod yna angen am y Gymraeg hefyd? Wel, dwi'n meddwl yn naturiol mae'r llywodraeth wedi gosod heriau sylfaenol i ni gyrraedd miliwn o siaradwyr, ac felly dwi'n credu bod ni gyd wedi prynu fewn i honna bellach, ac nid yn unig ni fel colega, ond cyflogwyr hefyd. Mae nifer o gyflogwyr yn dechrau prynu fewn i'r holl gysyniad o gynnig gwasanaeth dwyieithog. A hynny hyd yn oed tu allan wrach i'r sector gyhoeddus. Mae hyn yn aelodau bellach o'r sector breifat hefyd yn gefnogol iawn. Ond weithiau dwi'n teimlo wrach bod y neges honno digon uchel ganddo ni, ac nad ydyn ni dal ddim yn gwerthu i'r pobl ifanc fod na gyfla mewn cyflogaeth iddyn nhw os ydy'r sgiliau ieithyddol cywir ganddyn nhw. Dwi'n meddwl bod hwnna'n her i ni. Felly, dwi'n meddwl bod ni gyd, dwi'n gobeithio, yn gweithio hefo'n gilydd tuag at yr un nod, Iestyn. Felly mae yna galw bellach Lowri gan cyflogwyr am sgiliau y Gymraeg, sgiliau galwadigaethol i cael ei ddefnyddio trwy iaith Gymraeg. Ydy hynny'n wir ar draws Gymru ben balad ydych chi'n meddwl? Ydy, byddwn ni'n cytuno gyda beth oedd Dafydd yn sôn fyny a hefyd am y galw mewn ran sgiliau. Os ydyn ni'n edrych ar strategaeth y llywodraeth ar gyfer y sector ôl 16, mae'r strategaeth hon yn targedu pawb yn dywe ar y continuum ieithyddol. Felly mae hwnna'n yn shifft sylweddol, mae e'n newid ger. Dyn ni jyst ddim yn sôn yn unig am rheini sydd wedi bod i ysgol cyfrwng Cymraeg er enghraifft. I ni'n targedu dysgwyr ail iaith hefyd a phawb sydd ar y continuum ieithyddol mwyn cyrraedd y miliwn. Neu fel arall, dyn ni ddim yn mynd i gyrraedd y miliwn. Felly mae'r sector ôl 16 yn holl bwysig fyddwn ni'n dweud mwyn creu gweithlu'r dyfodol. Ni'n sôn am y prinder sgiliau sydd gyda ni o ran gweithwyr iechyd, gyfarwyr plant ac yn y blaen, ond hefyd dyma arweinwyr busnes y dyfodol hefyd o'r sector. Ac o ran y Gymraeg, mae tyma bach o use it or lose it yn dweud gyda'r iaith. Felly mae angen bod ni'n cynnal y sgiliau hynny gyda'r dysgwyr. Os yna her Dafydd, chi'n meddwl, her pontio o ysgolion cyfrwng Cymraeg i ddarpariaeth galwadigaethol yn enwedig yn ein colega ni? Oes, mae hynny pyn bach o bryder bod yn onast yn hyd-destun bod ni yn sicr yn gweld disgyblion yn dod allan o'r sector ysgolion wedi bod yn cael addysg cyfrwng Cymraeg. Ond eto, mae yna waith perswadio reit sylweddol ar y myfyrwyr yna i ymgymeryd ei gwaith trwy gyfrwng y Gymraeg. A mae hynny rwsyd yn siomedig ac mae bron iawn bod yna'n deimlad weithiau bod nhw'n ceisio denig allan o'r gyfundrefn addysg Gymraeg. A dwi'n teimlo, mae hynny'n dod yn ôl i'r ffaith, dwi'n meddwl, nad ydy'r pobl ifanc, di'r neges ddim wedi ymdreiddio iddyn nhw fod cael y sgil ieithyddol yma yn aset mawr iddyn nhw. A dwi'n meddwl bod rhaid ni weithio'n galed ar hynna.
dydy targedu ac yn y blaen yn golygu, dim byd i bobl ifanc a bod yn onast. Be mae'n olygu iddyn nhw fel unigolyn ydi o, ac ydi o yn rhoi mwy o gyfle iddyn nhw fynd ymlaen yn ei gyrfa. A dwi'n meddwl bod ni'n mynd i gwerthu'r neges yna ddigon clir eto. Ac os yna her enwedig falle Lowri yn maes dysgu seiliedig ar waith, ble mae'r profiad addysgol a profiad galwgaethol gyflogedig yn digwydd tu hwnt i'r colegau. A be ydy rôl Coleg Cymraeg Cenedlaethol i helpu adfer y sector hynny enwedig? Felly, o ran safbwynt gwaith y Coleg Cymraeg Cenedlaethol, i ni'n cydweithio gyda'r sector dysgu seiliedig ar waith, ond hefyd y sector addysg bellach yn ei gyfanrwydd. Felly, i ni'n gweithio gyda nhw mwyn darparu adnoddau gwahanol maen nhw'n gallu defnyddio yn y sector. Mae yna brosiect gyda ni adnoddau dysgu cyfunol enghraifft, fe ni wedi creu dros 150 o adnoddau yn y meysydd blaenoriaeth a fydd yn dod i ben nawr erbyn diwedd mis Mawrth. Felly mae rhain yn adnoddau off the shelf mae aseswyr neu addysgwyr yn gallu defnyddio gyda'i prentisiad nhw neu gyda'i myfyrwyr galwadigaethol nhw. Hefyd, i ni wedi creu adnodd, un o'r adnoddau mwyaf llwyddiannus y Coleg Cymraeg Cenedlaethol, yr adnodd Prentis Iaith, sydd yn cyflwyno'r Gymraeg ar lefel ymwybyddiaeth a'r cyd-destun ieithyddol i holl aseswyr ar draws Cymru. Felly mae'r adnodd yma yn ffordd o ddatblygu sgiliau sylfaenol yn y Gymraeg a hefyd cyflwyno fe mewn cyd-destun ieithyddol y gweithle hefyd. Felly, i ni yn creu nifer o adnoddau sydd wedi cael eu lleoli ar y porth adnoddau'r coleg ar gyfer addysg bellach a hefyd ar gyfer dysgu seiliedig ar waith. I ni hefyd yn gweithio'n agos gyda sgiliau sy'n darparu ar yn rhan ni, yr hyfforddiant yma sydd ar gael wedyn ni i'r ymarferwyr ac aseswyr mwyn cyflwyno'r Gymraeg a dwyieithrwydd fel lan o'i dysgu nhw a hefyd wrth asesu gyda myfyrwyr. Ac yn amlwg mae yna gwrs holl bwysig y cynllun Cymraeg gwaith wedyn ni yn holl bwysig yn y sector yma mwyn uwch sgilio staff. Felly mae Colegau Cymru yn rhedeg y cynllun yma ar ran y Coleg Cymraeg Cenedlaethol a'r ganolfan dysgu Cymraeg Cenedlaethol ar gyfer addysg bellach, ond hefyd mae yna gynllun gyda ni ar gyfer y sector prentisiaethau yn ogystal. Felly mae aseswyr hefyd yn gallu manteisio ar y cyfle hynny i uwch sgiliau iaith. Mae'r cynllun Gymraeg gwaith addysg bellach, dwi'n credu wedi bod yn llwyddiannus. Oes yna unrhyw tystiolaeth Lowri bod hwnna yn helpu staff i magu hyder yn ei defnydd nhw o'r iaith Gymraeg tu fewn i'r dosbarth neu tu fewn i'r rôl sydd gyda nhw yn y gweithle? Yn sicr, fyddwn ni'n cytuno gyda ti, mae'r cynllun Cymraeg gwaith addysg bellach wedi bod yn hynod o lwyddiannus. A mae yna gymaint o astudiaethau achos wedi dod o'r cynllun hwnnw hefyd o impact y cynllun hynny. Nid yn unig o ran uwch sgiliau iaith y staff yr unigolyn hynny, ond yr impact hynny ar y dosbarth. Ac felly mae angen i ni wneud mwy o waith pontio rhwng y gwaith mae sgiliaeth yn wneud a'r cynllun Cymraeg gwaith, ac i ni wedi dechrau ar hynny hefyd. Mae yna gynllun mentora enghraifft sy'n pontio rhwng y ddwy rhaglen hynny mwyn cael mwy o impact ar y dosbarth yn sicr. Dafydd, yn pellach yn ein dogfen polisi, dyn ni'n sôn am adnewyddu a cryfhau a cymwyster TAR, a cymwyster PGT neu CERT-ed sydd eisiau ar staff i weithio yn ein maes ni. Oes yna le chi'n credu sicrhau bod yna mwy o le i sgiliau iaith Gymraeg tu fewn i'r cymwyster hynny a bod hynny ar gael i bawb? Oes, dwi'n meddwl yn sicr hyd yn oed rhai o'n staff ni sydd hefo sgiliau iaith Gymraeg, tydyn nhw ddim efo'r hyder i'w ddefnyddio fo yn y dosbarth gyda myfyrwyr. Ac dwi'n meddwl bod yna ganran sylweddol o staff addysg bellach sydd angen cymryd cam eitha bychan a deud y gwir yn nherma hyder i fedru cyflwyno wedyn mwy o'r cwricwlwm drwy gyfrwng y Gymraeg. A dwi'n meddwl bod y rôl gan Coleg Cymraeg Cenedlaethol yn allweddol i helpu y staff yna'n enwedig i gymeryd y cam eitha bychan yna, dwi'n meddwl, yn dechnegol, ond yn feddyliol, mae o'n gam mawr iawn i nifer fawr iawn o staff.
Felly, dyn ni wedi sôn am darpariaeth cyfrwng Cymraeg a ehangu a ddyfnhau y darpariaeth hynny. Beth yw'r gwahaniaeth, Lowri, oedd yna gwahaniaeth rhwng rhaglenni dysgu cyfrwng Cymraeg, rhaglenni dwyieithog, ble mae yna defnydd o'r ddwy iaith tu fewn i'r un cynllun a rhaglen addysgu. Ac oes angen i ni sicrhau bod pob dysgwr, fel pob aelod y staff yn y petai, yn cael rhywfaint o gysylltiad â'r Gymraeg yn ei meysydd galwadigaethol. Dwi'n credu bod rhaid i ni gael hyblygrwydd fel sydd yna yn y strategaeth mwyn denu mwy o bobl i astudio trwy gyfrwng Gymraeg a hefyd yn ddwyieithog, a peidio bod yn ofon gwneud hynny. A fel oedd Dafydd yn sôn hefyd, i oresgyn y broblem sydd gyda ni o ddiffyg hyder yn y siaradwyr hynny sydd i fod yn hyderus yn y Gymraeg, ond ddim yn cyflwyno drwy gyfrwng y Gymraeg. Felly mae rhaid i ni gael yr hyblygrwydd yna, fi'n credu. Mae lefelau sgiliau iaith yn ymrywio, fel i ni'n gwybod, o goleg i goleg ar gyfer dysgwyr a staff. A hyd yn oed, oddi fewn i goleg, mae'r sgiliau iaith yn amrywio o gampws i gampws a hyd yn oed ar lefel dosbarth. Mae angen cynllunio ar y lefel hynny. Felly, nid yw rhyw fath o one size fits all yn mynd i weithio ar gyfer hyn, a mae rhaid i ni i gael yr hyblygrwydd yna mwyn gweld y cynnydd ar draws y sector gyfan. Felly mae'r model pyramid yma sydd gyda ni i weithredu, fel o'n i'n sôn, targedu'r lefel ymwybyddiaeth ar y gwylod, wedyn ni mynd mlaen i ddealltwriaeth, wedyn ni targedu rheini sydd yn ddi-hyder, a wedyn ni yn trial anelu at y lefel rhugolder hynny. Felly mae rhaid i ni weithredu hwnna ar cyd-destun lleol, wedyn ni, fel ni'n gweud, yn y dosbarth. I ni'n gwybod bod yna ganran uchel o ddysgwyr yn colli i sgiliau iaith, 16 oed ymlaen, ac felly mae yna gyfrifoldeb enfawr yn ni y sector yma mwyn sicrhau bod ni'n gwneud popeth posib i ddatblygu sgiliau iaith nhw, fel i ni'n neud wrth ddatblygu sgiliau llythrennedd a rhifedd nhw hefyd, felly mae'r Gymraeg yr un mor bwysig. Dwi'n meddwl gweledigaeth sy'n ganddon ni o Gymru ddwyieithog, nid o Gymru uniaith Gymraeg felly. Ac oherwydd hynny, dwi'n meddwl bod cael cyrsiau dwyieithog yn cyd-fynd â hynny. A dwi'n meddwl, mae darpariaeth ni yn grŵp Llanrug Llomennau, beth sy'n ganddon ni di grwpio, lle da ni'n cynnig addysg dwyieithog. Ac o fewn y grŵp yna, fe all na fod unigolyn sy'n gwneud 80% yn Gymraeg a 20% yn Saesneg. Ac yn yr un grŵp, person wrth ochr yn gwneud 20% yn Gymraeg ac 80% yn Saesneg. A dwi'n meddwl dyna'r hyblygrwydd sydd ei angen ydy teilwrio cwrs dwyieithog i lefel sgiliau ac mynd â phawb rhyw gam ymhellach wrth gwrs. Ond mae angen yn y lefel yna hyblygrwydd, dwi'n meddwl, os da ni'n mynd i symud yn ymlaenau. A dwi yn teimlo weithiau fod rhai wrach o'r colega sydd yn llai hyddysg mewn addysg ddwyieithog ddim cweit yn dall sut mae'r model yn gweithio. Ac bod na gyfle, dwi'n meddwl, i rannu arfer dda draws Cymru, fel bod na ddealltwriaeth na dydy cwrs, bod na wahaniaeth sylweddol rhwng cwrs dwyieithog a cwrs cyfrwng Cymraeg. Mae gyda ni cyfnod eitha fyr tu fewn i addysg bellach o weithredu gyda'n rhan fwyaf o'n dysgwyr. Chi'n sôn am gyfnod o flwyddyn gyntaf ar ôl gadael ysgol ar ai flwyddyn, a falle rhywbryd dod nôl i'r coleg tu fewn i cyd-destun apprentisiaeth neu rhyw fath o cynllun dysgu gydol oes. Oherwydd hynny, mae'r cymwyster yn peth pwysig iawn yn dwi yn ein darpariaeth ni. Ac i ryw raddu mae'r cymwyster yn gyrru llawer o'r rhaglen a ddysgu, a mae hynny jyst i ryw fath yn greu'n anochel. Dafydd, ydy'r cymwysterau sydd gyda ni ar hyn o bryd, rheini yn ywedig sydd ddim falle o dan o'r chwiliaeth cymwysterau Cymru yn uniongyrchol, ydy'r cymwysterau hynny yn ddigonol yn termau darpariaeth Gymraeg a dwyieithog? Na, dwi'n bell o fod i ystyried y deud y gwir. A mae yna nifer o enghreifftiau o hyn. Ac yr un mwyaf, dwi'n meddwl, sydd yn sefyll allan i mi yn byd ydy y mydamaeth sydd yn ddiwydiant cyfrwng Gymraeg i bob pwrpas yng Nghymru. Ac eto, dydy'r cymwysterau ddim yn adlewyrchu hynny. Ac dwi yn meddwl, i ni symud hyn yn ei blaen, mae rhaid i unau Llywodraeth Cymru fod yn buddsoddi llawer iawn mwy i fod yn subsideiddio
y byrdau arholi yn Lloegr i gynnig yr opsiynau Cymraeg, neu mae rhaid ni gymryd rheolaeth dros y sefyllfa a chael yn cymwystera dwyieithog yn hunan. A felly dwi'n meddwl, fedrwn ni ddim symud yn blaena i gyrraedd y nodau da ni diosod i'n hunan fel cenedl, efo'r gyfundrefn sy'n ar hyn o bryd o fod yn ddibynnol ar ewyllus da ar adega byrddau arholi yn Lloegr. Ac oherwydd bellach fod nifer o heini bellach yn gwmnïau preifat, a mae rhanddeiliad nhw yn chwilio am ddifidend ar ddiwedd y dydd, tydi cefnogi'r iaith Gymraeg ddim yn flaenoriaeth iddyn nhw. Ac felly dwi'n meddwl yn sicr bod yna le i ddod a chreu rhyw fath o gorff galwedigaethol yng Nghymru i ddatrys hyn. Wel, yn amlwg Lowri, mae darparu iaith Gymraeg yn blaenorus i ni fel colegau Cymru ac i chithau fel Coleg Cymraeg Cenedlaethol yn amlwg, a dyna chdi benchi. Ydy'r defnydd o technoleg gwybodaeth, dysgu cyfunol, dysgu hirbell, dyn ni wedi arbrofi a defnyddio yn ystod cyfnod Covid. Ydy hynny yn gostod rhyw fath o gweledigaeth neu cyfleon yn y dyfodol mwyn cryfhau ein darpariaeth ieithog a iaith Gymraeg? Ydy'n sicr mae'r pandemig wedi cynnig cyfleoedd a heriau ni hefyd o safbwynt dysgwr sy'n siarad Cymraeg. Ac yn amlwg rydyn ni wedi gorfod addasu trwy weithio ac astudio hefyd o adre. Ond mae yna heriau gwledig hefyd o ran cyswllt gyda'r we sydd yn her mawr i ni yng Nghymru. Fel o'n i'n sôn yn gynharach, mae yna ddiffyg adnoddau digidol yn y Gymraeg ac y ddwyieithog, ac mae'r Llywodraeth wedi adnabod hyn hefyd fel her ac wedi clusnodi cyllideb arbennig i ni i fynd i'r afel â hyn. Felly, fel nes i sôn yn gynharach, ni wedi datblygu dros 150 o adnoddau o'r prosiectau adnoddau dysgu cyfunol ar draws y meysydd blaenoriaeth, ac felly mae hyn yn gamawr ymlaen. Ond hefyd, beth ni wedi gweld yw bod yna rai colegau falle sydd wedi arfer y teithio neu falle sydd ag adrannau ar draws sawl campws yn gweld hyn fel cyfle i ddod â grwpiau dwyieithog o fyfyrwyr neu siaradwyr Cymraeg at ei gilydd. Felly mae hynny wedi cynnig nifer o gyfleoedd i sefydlu darpariaeth cyfrwng Cymraeg a dwyieithog yn sicr. Dwi'n meddwl, pan dwi'n siarad efo myfyrwyr ac yn gofyn nhw pam da chi'n cymryd yr opsiwn Cymraeg, pam da chi'n gwneud mwy unedau drwy gyfrwng y Gymraeg, yr atab mwyaf poblogaidd i hynna ydy oherwydd bod bob dim ar y rhyngwyd a mae'r adnoddau yn Saesneg. Felly, dwi'n meddwl bod rhaid adnabod hwnna'n wirioneddol fel her. Dwi yn falch bod mae Lowri'n deud bod Llywodraeth Cymru'n dechrau adnabod y diffyg yna. Ond hefyd dwi'n teimlo mae angen i ni fel colega hwyrach hefyd fod yn cydweithio pyn bach mwy ar hyn. Mae gennym ni nifer o golegau o fewn grŵp Llanrillomennau ei hun. Ac mae gan darlithwyr elfen o berchnogaeth dros ei adnoddau. Ac dydy o rwsyd ddim yn rhan o ddiwylliant darlithwyr i rannu'n ormodol adnoddau ar adegau. Ac dwi'n meddwl rhaid ni ddod dros hwnna os da ni'n ennill y frwydr yma hefyd. Wel, trwy cydweithio, mae cyflawni rhan fwy o beth yng Nghymru yn amlwg, Dafydd. So ni'n croesawu hynny i sicrhau nid yn unig bod yr adnoddau ar gael, ond bod ni'n defnyddio'r adnoddau o'r radd flaenau y gorau posib. Mae hwnna yn hynod o bwysig ac yn rhan o'r newid o'r diwylliant hefyd yn dywe. Felly, fel rhan o'r prosiect dysgu cyfunol yma, beth ni wedi bod yn wneud yw dod â ffanelu o ddarlithwyr at ei gilydd yn y meysydd blaenoriaeth. Felly mae yna banel gofal gyda ni sy'n cynnwys y ddysgwyr ar lawr gwlad. Felly maen nhw'n gallu rhannu adnoddau gyda'i gilydd. Dyna beth sydd wedi bod yn ffrwyth i'r prosiect yma yn un peth. Ond hefyd rhannu arferion da sy'n digwydd yn eu dosbarthiadau nhw, hefyd heriau, a trafod sut maen nhw'n goresgyn yr heriau hynny a magu'r gymuned ehangach yma, achos ni'n gallu datblygu nawr cymuned proffesiynol genedlaethol yn hytrach na cymuned o fewn coleg unigol er enghraifft. Felly mae'r un peth yn wir o safbwynt y panel sydd gyda ni hefyd ar gyfer gwasanaethau cyhoeddus. Felly tynnu darlithwyr ynghyd ar lawr gwlad mwyn rhannu adnoddau, profiadau ac arferion da.
Dafydd, ydy yn bwysig bod yna gwasanaethau eraill, di hwn di'r dosbarth ar gael trwy gyfrwng y Gymraeg, gwasanaethau megis, iechyd meddwl, lles, cyfleuon diwylliannol a chwaraeon. A pa mor bwysig bod ni'n creu y darpariaeth hynny hefyd yn ogystal â darpariaeth addysgol? Hollol allweddol fyddwn ni'n dweud, Iestyn, ac yn enwedig efo pobl ifanc iaith gyntaf Gymraeg sydd yn diodda ar hyn o bryd oherwydd problemau iechyd meddwl. Mi da ni wedi apwyntio nifer o fentoriaid lles yn ystod y misoedd dwytha benodol oherwydd y cynnydd da ni'n ei weld o broblemau pobl ifanc. Ac mi da ni wedi mynnu bod y swyddi hynny yn ddwyieithog i gynnig gwasanaeth dwyieithog llawn. Sydd eto yn enghraifft o y cyfleoedd cyflogaeth sydd yna os ydy'r sgiliau iaith ganddoch chi'n dod yn ôl i'r pwynt cyntaf un. Ond yn dyn sicr, dwi'n meddwl bod cefnogi myfyrwyr yn eu iaith gyntaf pan maen nhw mewn sefyllfa anodd yn ofnadwy o bwysig ac yn gwneud yr unigolyn sydd yn cefnogi yn llawer agosach at yr unigolyn os ydyn nhw'n medru rhoi y gefnogaeth yna drwy iaith gyntaf yr unigolyn. Lwni, mae gan y Coleg Cymraeg Cenedlaethol system o llys genhadon, sef cefnogaeth, tu hwnt i gefnogaeth tiwtor, a beth yw rôl y llys genhadon, ych chi'n meddwl, yn hermau cynyddu a darparu gwaith darpariaeth yn y Gymraeg? Oes, mae'r cynllun llys genhadon yn mynd o nerth i nerth. Maen nhw'n dylanwadu ar eu cyfoedion er enghraifft o safbwynt y sôn am yr hyblygrwydd na o'n i'n cyfeirio at ynghynt ynglyn â dysgu trwy gyfrwng y Gymraeg neu'n ddwyieithog. Ac felly sôn am yr holl fathau o wasanaethau sydd ar gael iddyn nhw, yr adnoddau sydd ar gael iddyn nhw hefyd, ac felly mae Gweinidog y Gymraeg wedi ymweld â choleg yn ddiweddar mwyn gweld y cynllun llys genhadon hyn ar waith. A nôl i'r pwynt y Dafydd yn ei, dwi'n credu bod yn hynod o bwysig bod gyda ni nawr Gweinidog y Gymraeg hefyd sy'n gyfrifol am les a iechyd meddwl ac yn ffocysu ar eisiau rhoi lle i wasanaethau Cymraeg hefyd. A fi'n credu bod hyn yn gam mawr ymlaen a hefyd yw groesawu, achos fel i ni'n gwybod, mae'r bobl sydd ar eu mwyaf bregus yn dioddef o salwch meddwl, er enghraifft, mae'n holl bwysig bod nhw'n gallu trafod pethau personol trwy gyfrwng y Gymraeg, achos maen nhw'n mynd i ymateb yn well wedyn ni i'r gwasanaethau hynny sydd ar gael iddyn nhw. Wel, diolch yn fawr i chi, Lowri, a hefyd i Dafydd am eich cyfraniadau heddi. Os chi'n gwrando ar y podlediad yma, mae modd i chi dod o hyd i ragor o wybodaeth trwy ein safle wefan, sef colegau.cymru. Yno hefyd mae modd i chi lawrlwytho a darllen ein gofynion polisi a'r gwybodaeth bellach sydd gyda ni yn ymwneud â'n gweithgareddau ar gyfer etholiadau'r Senedd 2021 sy'n digwydd ar y 6 o Fai. Felly, diolch yn fawr chi gyd am wrando, a diolch yn fawr eto i Dafydd a'i Lowri ac i chi gyd am fod yn rhan o'r cyfrannydd yma.